¿Dónde está el alambre? A la madre. No se mira ni siquiera aquí por aquí que anda el güey. Aquí está. ¿Dónde está la falla? ¿Cómo están los alambres? Let's go to the engine control module. Let's look for a misfire. Misfire. Porque estaba fallando. Aquí cylinder 1, 0. Cylinder 2, 0. Todos tienen 0 misfire. Todos. Y si le doy para abajo, me va a decir el history, el que estaba fallando. Y van a ver que es el 6. Mira, está. Number 6, este es history. Number 6 hizo 3030 fallas. ¿A quién le compraron este que dijo que era blanca? Ah, de aquel de Flex. Se le quitó, estaba las tembladeras, parecía que tenía frío, cuñado. Pero ahora lo que vamos a hacer es, vamos a ir para atrás. Este pedo, ¿cómo se apaga este jale? ¿El aire? Sí. Acá de este lado bajar nomás todo. Y vamos a ir a leer los códigos que tiene. Vamos a apagarla, bueno, allá para adelante. Y vamos a ir para atrás. Check for code. Word. Trouble code. A ver si presenta todavía los mismos códigos que tenía. Marcaba ignition code number 6 and fuel injector number 6. Vamos a ver si ya se quitaron. Y no hay que borrarlo. Mira, ves, se quedan los códigos, güey. Eso es lo que te digo, cuñado. Si no lo borras, se le quedan en la computadora, por eso se queda la check engine light prendida. Sí, se queda, mira, ves, está leyendo todavía que está fallando. Porque nunca se desborró. Ahí dice, ves, PO300, engine misfire detected. Y ahí te dice el injector. Y acá te sale el 356, que ese viene siendo el cylinder 6, que es el ignition code. Te dice los dos, son los que estaban mochados, gato. Entonces de aquí vamos a ir para atrás y vamos a borrar estos códigos para que la troca sepa y la computadora que ya está arreglado. Si vuelven a salir, quiere decir que no se compuso y hay un problema más. Vamos a volver a leer los códigos. Si vuelve a salir, quiere decir que no se compuso el problema. Pero si no salen, es que ya se desborraron de la computadora, de la memoria de la computadora. Y ya la troca automáticamente se debe que quitar la luz del engine. Vamos a chequear nuevamente. Esperemos que no estén. No fault code detected. Hijo de... ¡Sí! Homero, y esa luz se va a apagar ahorita que prenda la troca. 1, 2, 3, se apagó a la chingada, vato. Así es como se hace un pinche jale, carnal. Los demás pues son del ABS y de la llanta, de las bolsas de aire del cinturón, pero con esto podemos chequear todo, mira. Te voy a dar una clasecita nomás como para que mires. No le sé, ¿verdad? Pero sí sé que puedo chequear todo eso. Aquí nos vamos, he escogido el motor, bueno, estoy con la troca. Ahí tiene la del ABS, la del cinturón. Y la de la llanta, pues el sensor está jodido. Vamos a chequear, como decir, la del ABS, cuñado. Mira, Silverado. Tiene manual transfer case. Aquí está, mira, lo ves, manual. Le pones que sí. Ahora dice, ¿el aire acondicionado es automático o es manual? Es manual, tú lo mueves, no es automático. Ahora dice el peso, cuñado. Under es abajo de 8600, no es troca grande. Equal or over, como se pasa. El leveling system, ese sepa la madre, todavía no sabemos qué, lo voy a poner without. No voy a chequear eso. Me imagino que es algo de brake system, es el RPO JH7. Aquí me dice, ¿ves? 2008, es una light duty truck Chevrolet 6.0. Ahí le dio todo el pedo. Pueden ser varios trocas, ahí decía Suburban o lo que sea. Aguacha, cuñado, para que aprenda. Mira, ¿qué está aquí, mira?
Dame, cuñado. Ah, es lo que te digo, dice GMC. Sí, la vez. Pero arriba tiene de Chevrolet, compadre, también. Es que son lo mismo. Fíjate, tienen de ese Chevrolet. Guacha, entonces vamos aquí y vamos a ir a los diagnósticos. Control Unit. Aquí escogemos, mira, este del ABS, Electronic Brake Module, Trouble Code, Read Code. Vamos a ver qué es el problema de salud del ABS. Ahí está leyendo. Dice, mira, está el pedo, papá. Right front wheel speed sensor circuit open. Rear wheel speed sensor circuit open. No, este no dice, este ya no es, porque es history nomás, pero este está current and history. Este está ahorita. El bueno, nos vamos a enfocar en el de arriba entonces. Watch la onda. Entonces, vamos, mira. Se tiene que arreglar, cambiar a esa, pero por decir, si tú tratas de borrarlo, lo va a quitar, pero va a salir porque lo va a volver a leer, vato. Ahí lo voy a desborrar. Pico que sí. Voy a poner la cámara para acá. Fíjate, hoy hizo pi, pi, pi. No lo quita porque no está cambiada la parte. Tiene que cambiar el speed sensor del lado que marcó ahí. Están aprendiendo, cabrón. Su chingado, Una cuerda mora.